Nastavak lude bebe 2. Poslije ćemo da je stavimo na auto. Pa se to bacimo. Pa šta ima? Daj da vidimo. Ja snimam neku igricu. A šta je stavio na auto, upalio. Upali. Volio sam. Ajde, spušti dole, spušti dole. Ajde, Boži. Pogaz, pusti. Stisni gaz, bre, neće da poguši. Karaj. A neće, nema. Uzmi drugi. Jesmo, bre, poguraj ga malo, ajde. A gdje ćeš tamo? Pa ne treba. Stavio. Glavice! Šuplja glava, nema mozga. Sama čorba. Stajma ovdje. Wow, sise. Ili sise. Sise. Brate, su dobri. Ovdje mleka džija. Baterije. Znam, imam gdje, stani. Sad ću ga izvati. Jo, vidi ti, šta je to? Sve na jovu ovdje. Mi smo one... Ispade. Kraj. To, ne mogu. Pozdrav!